wrth edrych yn ôl ar y 70 mlynedd, sut mae pethau wedi newid yn eich golwg chi? Wrth gwrs, hanes, 70, a wi ddim cweit yn digon hen i gofio bell nôl, ond fi'n gwybod lot o'r hanes, wrth gwrs. Pobl yn prynu tractor am y tro cyntaf, a wedyn wrth gwrs dros y degawdau, popeth yn mynd mwy cymleth. Mae technoleg yn amlwg iawn nawr, ac yn bendant, mae hwnna'n rhywbeth i ni'n cynnig peiriannau nawr sydd yn byd hollol wahanol. Petai gwili byw nawr, bydde fe'n synnu fel mae pethau wedi datblygu. Sialensau i ni, bendant, yw gofalu, mae da ni staff da, gweithgar, a gofalu bod nhw yn cael ei hyfforddi, bod da ni'r gallu i gynnig gwasanaeth da, safonol, a i ni'n ymhyfrydu yn y ffaith bod ni yn cynnig gwasanaeth, ac wir yn ddiolchgar am bob cefnogaeth wrth yn cwsmeriaid. Wrth gwrs, heriau byd amaeth i ni wedi gweld nhw ar hyd y blynyddau, a mae'r amaethwr yn ddygyn ac yn gyda cydweithio y deall beth mae'r cwsmer am. Ni'n ffodus, mae gyda ni genhedlaeth newydd, sef yn mab ianga ni, yn bwriadu dod nôl i'r fusnes. A fi'n credu bod gyda ni'r to hun rhywbeth i ddysgu wrth y rhai ifanca, a wedyn edrych mlaen yn bositif at y dyfodol. Oes yna her o ran Brexit a mewnforio neu allforio o ran y pressure? Oes yn bendant, i ni'n gweld mae'n gyfnod ansefydlog, ac felly mewn cyfnod tebyg i hon, mae'n bwysig i ni stico at redeg fusnes mor dyn a phosib, fel mae pob ffarmwr yn gorfod wneud hefyd, ac yn bendant mae da ni gyfnod ansefydlog ar hyn o bryd, ond i ni wedi gweld nhw yn y gorffennol, a i ni'n gwmni sydd wedi sefydlu ers, a mae llawer o fusnesau hefyd gyda'r sail gadarn, ond mae'n her. Wel, gan mai tractors yw'n pethau ni, oedd rhaid dathlu trwy cael tractor run. Mae bobl yn bob penwythnos fi'n credu wrth y tractor runs, ond i ni, di Sul hyn, Medi 24, o Hafod, lle dechreuodd y fusnes, ac yn mynd trwy cefn gwlad hyfryd iawn, a wedyn cyfan i ddechrau am 11, a wedyn hog roast i ddathlu gyda'n gilydd, a ni'n codi arian at RABI, a fel ni'n falch iawn i weithio gyda nhw, fel bod peth elw yn mynd nôl i'r byd i ni yn gweithio yn ddi ac yn cael bywoliaeth ohoni.